welcome to today's class, dear students. So, আজি তোমালোকক as per আমি class খিনি CBSE or NCERT prescribed syllabus ৰ মতে গৈ আছো কাৰণ তোমালোকৰ syllabus change হৈছে syllabus change হোৱা নাই actually syllabus ৰ category to change হৈছে just যেনেকৈ তোমালোকৰ semester হৈছে semester হোৱাৰ লগে লগে তোমালোকৰ যেটো half yearly বা first term ৰ syllabus খিনি second term ৰ নাই আৰু first term ৰ syllabus ৰ এতিয়া just July মাহত periodic written test 1 হৈ গৈছে এতিয়া তোমালোকৰ আগষ্ট মাহত September মাহত periodic written test 2 schedule আছে periodic written test 2 schedule আছে September 6 7 and 8 as per CBSE syllabus 6 7 and 8 তোমালোকৰ periodic written test prescribed আছে class 9 and 10 ৰ বাবে so class 10 ৰ বাবে so আমি as per CBSE syllabus 2021-22 আমি ডিসকাস কৰি আছো বা ক্লাস বিলাক আমি কৰি আছো সো আজি তোমালোকক ক্লাস 10 ৰ কোঅৰ্ডিনেট জ্যামিতিৰ সেকশন ফৰ্মুলা টোৰ ৰিলেটেড টপিক খিনি ডিসকাস কৰিম সো সেকশন ফৰ্মুলা দ্যাট ইজ সাধাৰণ সূত্ৰ বা সাদা সূত্ৰ that exercise 7.2 আছে so তাৰ আগত আমি এক্সাৰসাইজত যোৱাৰ আগত তাৰ যেটো ৰিলেটেড ফৰ্মুলা গুটে চেপ্টাৰটো এটা ফৰ্মুলাৰ ওপৰত আছে গুটে চেপ্টাৰটো এটা তোমালোকৰ ডেফিনিট ফৰ্মুলাৰ ওপৰত আছে ফৰ্মুলাটো হৈছে সাদা সূত্ৰ বা সাধাৰণ সূত্ৰ এটি সেকশন ফৰ্মুলা so সেকশন ফৰ্মুলাটো হৈছে কি মই ডায়াগ্ৰামটো ইয়াত ৰখা আছে অলৰেডি ডায়াগ্ৰামটো মই আঁকি ৰাখিছো দুটা পইণ্ট দিয়া আছে এ এটা বিন্দু দিয়া আছে এটা বিন্দু দিয়া আছে যাৰ স্থানাংক x1, y1 and b আন এটা বিন্দু যাৰ স্থানাংক হৈছে x2 আৰু y2 and p তাৰ মাজৰ এটা বিন্দু এনেকুৱা যাতে হি a আৰু b m1 আৰু m2 ৰেশিঅত সেট কৰিছে m1:m2 আৰু এই p স্থানাংকটো আমি ধৰি লৈছো xy আৰু সেই xy স্থানাংকটো আমি ইন টাৰ্মছ অফ x1 y1 x2 y2 m1 m2 লগত সংগতি থকাকে আমি x আৰু y কোঅৰ্ডিনেট যেটি স্থানাংকটো আমি উলিয়াম আৰু হেতুৱে হৈছে সেকশন ফৰ্মুলা বা সাধাৰণ সূত্ৰ বা সাদা সূত্ৰ তাৰ বাবে আমি সাম ফাৰ্স্ট গতিকে আমাক দিয়া আছে a কোঅৰ্ডিনেট x1 y2 x1 y1 আৰু b কোঅৰ্ডিনেট x2 y2 আৰু p এটা পইণ্ট যাতে ই কাটিছে m1:m2 that is p1 by pb is equal to m1 by m2 so pa by pb is given to be m1 by m2 m1:m2 yes और p कोऑर्डिनेट तो আমি ধৰি লৈছো x, y and p কোঅৰ্ডিনেট x, y আৰু আমি এটা ডিৰাইভ কৰিম আমি উলিয়াম px, y কি হয় that is xy কোঅৰ্ডিনেট তো আমি ডিৰাইভ কৰিম সো ইয়াত অলৰেডি মই একে এক্সাম্পল দেখিবা আমি ab জয়েন কৰিছো ফাৰ্স্ট নাম্বাৰ 1 ab জয়েন কৰিলো joint number 2 perpendicular draw কৰিছো a পৰা r perpendicular next ps perpendicular last bt perpendicular so মই লিখালে perpendicular কাৰ ওপৰত ৰাখিছো x axis ৰ ওপৰত on x axis so x অক্ষৰ ওপৰত AR, PS and BD perpendicular draw কৰা হৈছে ইয়াৰ ওপৰত লম্ব draw কৰা হৈছে so AB join কৰিছো AR perpendicular, PS perpendicular and BD perpendicular on x axis next আমি a triangle এটা সোয়া
A triangle kita saba A triangle or A triangle that is PAQ and PBQ, PAQ or BPC, PAQ and BPC triangle kita আমি কনসিডার কৰিলে দেখিম A angle to A angle to সমান কিয় যেহেতু আৰু এটা আমি ক'ব থাকি গৈছে ইয়াৰ পৰা এডাল ড্ৰ কৰিছিলো পাৰপেন্ডিকুলাৰ ড্ৰ কৰিছিলো এটা পাৰপেন্ডিকুলাৰ ড্ৰ কৰিছিলো এইটা 5 নম্বৰ AQ perpendicular on PS and PC perpendicular on BT draw কৰিছো এতিয়া so এডাল ইয়াৰ পৰা perpendicular আৰু এডাল ইয়াৰ পৰা perpendicular আৰু এতিয়া এডাল ইয়াৰ পৰা parallel কাৰণ এটো 90 ডিগ্ৰী এটো 90 ডিগ্ৰী so এডাল ইয়াৰ পৰা parallel so আমি parallel symbolically লিখিলে PC parallel to ST or X axis and AQ parallel to RS or X axis. So 6 number ami pam PC parallel to X axis. And number 7 AQ parallel to X axis. Parallel. So etia so A angle to R angle to saman hobo kiyono এডাল লাইন আর সরি এডাল লাইন আর এডাল লাইন নর মাজৰ এই এংগল গিটা এডাল প্যারালাল হৈছে কাৰণ এডাল ইয়াৰ পৰা প্যারালাল x এক্সিছত এডাল x এক্সিছৰ প্যারালাল সো দুডাল লাইন এডাল লাইনৰ লগত প্যারালাল সমান্তৰাল হৈছে সো সেই লাইন দুডাল নিজৰ লগত প্যারালাল হ'ব এডাল ইয়াৰ পৰা প্যারালাল এডাল ইয়াৰ পৰা প্যারালাল সো এডাল নিজে প্যারালাল হ'ব সো এডাল সমান্তৰাল হোৱাৰ লগে লগে এই এংগলটো যেটো একান্তৰ কোণ বা অল্টাৰনেট এংগল গিটা সমান হ'ব equal hobo similarly A angle to aru A angle to saman equal yat kono belek concept nahi karon etu 90 degree aru 90 degree so it is 90 degree that means this angle and this angle equal and this angle equal alternate angle so by angle similarity so by angle similarity this is similarity concept angle hadisota আমি দুটা তিনটা angle le নগলে আমি দুটা angle পাম triangle PAQ is similar to triangle BPC by angle similarity triangle PAQ is similar to triangle BPC a triangle is a quadrilateral the symbol for similarity this a triangle is similar so by angle similarity next আমি কৰিম কি so similar হোৱাৰ লগে লগে দুটা ট্ৰায়াঙ্গল similar বা quadri হোৱাৰ লগে লগে হিহঁতৰ অনুৰূপ বাহুবিলাক সমান্তৰাল হয় হিহঁতৰ অনুৰূপ বাহুবিলাক সমান্তৰাল হয় that is corresponding sides বিলাক parallel হয় so corresponding sides are parallel so we can write AQ therefore write AQ divided by PC AQ corresponding side PC hobo so AQ divided by PC next AP divided by PB AP corresponding PB hobo is equal to third PQ divided by BC so AQ divided by PC AP divided by PB divide is equal to PQ divided by BC so yet etu kihor babe hobo corresponding sides of similar triangles are proportional. Quadri tribujor onor bahubila samantaral hoy. So ami yat eta likhibo parim yat ami simplify kori what is the value of AQ value kiman AQ means a portion to value kiman
এই পোর্শনটোৰ ভ্যালু মিন্স RS RS ৰ ভ্যালু কিমান এইখিনি পাই কিনলে আমি ধৰিছো ইয়াৰ কোঅৰ্ডিনেট xy সৰ এইখিনি পাই কিনলে আছিল x আৰু এইখিনি পাই কিনলে হ'ব এটো কোঅৰ্ডিনেট x1 সো এটো x1 সো RS ৰ ভ্যালু হ'ব x আৰু x1 ৰ মাইনাস তো দ্যাট ইজ x minus x1 so it is x minus x1 একিউ ভ্যালু নেক্সট এটো বুজি পাইছা থাকে মই বুজিলো তোমালোকে মই কোৱাখিনি এবাৰ ৰিৱাইন্ড কৰিবলে তোমালোকে মই কি কৈছিলো শুনিবা বুজি পাবা একেটা বাক্যতে সো নেক্সট PC ডিভাইড বাই PC আছে PC কি হ'ব PC so এইখিনি পৰা এইখিনিলে PC means this portion ST portion this ST portion so ST am portion to এইখিনি difference minus এইখিনি মানে OT minus OS OT minus OS now what is OT OT is x2 and what is OS OS is x coordinate of S that is x OT is x2 and OS is x so PC জায়গা লিখিম আমি x2 minus x is equal to now AP by PB লিখা আছে AP by PB আমি অলরেডি লিখিছো m1 by m2 বা AP is equal to m1 আৰু PB is equal to m2 so it is clearly visible so it is m1 by m2 so it is direct and last PQ by DC now what is PQ so it is PQ so it is related to y coordinate here PQ and PC are related to x coordinate and here this PQ is related to y coordinate and BC is also related to y coordinate so PQ is so this portion ekhini pare ekhini y aru ekhini pare ekhini hoise y1 aru ekhini hoise y so this portion will be y minus y1 so PQ will be y minus y1 PQ so BC will be similarly BC will be ekhini pare ekhini hoise y2 since your coordinate to y2 that means here pare yale distance to y2 আৰু এখিনি পোরশন টু এখিনি পৰা এখিনি y2 আৰু এখিনি পৰা এখিনি হ'ব এটো y কোঅৰ্ডিনেট y so it is y so BC হ'ব y2 minus y so BC will be this is y2 minus this portion that this portion is y so y minus y1 sorry y2 minus y next বাকিখিনি আৰু simplification বাকিখিনি simplification আমি ফার্স্ট দুটা কম্পেয়ার করব ফার্স্ট দুটা রেশিও पर আমি যদি ক্রস মাল্টিপ্লাই কৰো এই ফার্স্ট দুটা রেশিও पर ক্রস মাল্টিপ্লাই কৰিলে ক্রস মাল্টিপ্লিকেশন ইন ফার্স্ট টু রেশিও আমি কি পাম ক্রস মাল্টিপ্লাই কৰিলে এই সাইডে যাব m2 into x minus x1 is equal to m1 into x2 minus x m2 into x minus x1 is equal to m1 into x2 minus x আমি ক্রস মাল্টিপ্লাই কৰিলো implies cross multiply so m2x minus m2x1 is equal to m1x2 minus m1x next আমি x খিনি একা সাইড কৰিম m1x plus m2x is equal to m1x2 plus m2x1 next m1 plus m2 into x is equal to m1x2 plus m2x1
Next, x is equal to m1 x2 plus m2 x1 divided by m1 plus m2. So x or value palo, that is coordinate of x is m1 x2 plus m2 x1 divided by m1 plus m2. So into x or value in terms of x1 x2 and m1 m2. That means amak dia asile x1 y1 x2 y2 aru m1 m1 and m2 dia asile, gotike ami heita related ke x or value to palo. Karon x or here jitu x or y heto hoisile amar unknown, jitu ami uliabole goi asu. So hetu ami jat jigita value dia ase, dia value kita multiply kori ba simplify kori tak he value kita thokake ami x or value ulialo. Ami next dia আমি cross multiply first to কৰিছিলো, cross multiply second to কৰিম. Now cross multiply the second twos or raise to. So hetu ki hobo, ki asile m1 by m2 is equal to y minus y1 divided by y2 minus y. Karon m1 by etu asile tomar this portion, this is y minus y1 and this portion is y2 minus y. So ami agor gote cross multiply korile m1 y2 minus m1 y, m2y minus m2y1. Okay, cross multiply korisu aru cross multiply korile moi agor gote nokoro m1 plus m2 into y, m1 plus m2 into y and m1y2 plus m2y1. So m1 plus m2 আমি ট্রান্সফার কৰি লিখিছো y লগা কিটা একেলগে লিখিছো, y লগা এটো আছে এটো সাইডে ট্রান্সফার কৰিলে m1 plus m2 into y আৰু এটো এই সাইডে দিলে m1 y2 plus m2 y1. So implies y is equal to m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2. So y value to palo m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2. So ইয়াত আমি যেটো পালো x or coordinate etu আৰু y coordinate etu. So আমাৰ উলিয়াবলগা যেটো derivation এটো অলৰেডি হৈ গৈছে, x or value this one and y value this one. So next কথা আহিলে কি তোমালোকৰ এই কোঅৰ্ডিনেট টো এটা জেনাৰেল ফৰ্মুলা, এটো হৈছে সেকশন ফৰ্মুলা বা সেডক সূত্ৰ বা সেডাংক সূত্ৰ কোঅৰ্ডিনেট জ্যামিতি. সো এটো সেকেন্ড ফৰ্মুলা বুলি ধৰিব পাৰা, আগতে আমি ডিসটেন্স ফৰ্মুলা উলিয়াইছিলো, এটো হৈছে তোমাৰ সেকশন ফৰ্মুলা. ডিসটেন্স ফৰ্মুলা যেনেকৈ মনত ৰাখিব লাগিব, এটো ফৰ্মুলা মনত ৰাখিব লাগিব. ডেৰিভেশনটো আমি কৰিলো এক্সামত, জেনাৰেলি ডেৰিভেশনটো নাহে, জেনাৰেলি মিন্স 99% নাহে, কিন্তু এটো তোমাৰ এপ্লিকেশনটো আহিব, এটো ইউজ কৰি বাকি কোৱেশ্চন খিনি কৰিব. সো এক্সাৰসাইজ 7.2 টোটালি এই ফৰ্মুলাটো ইউজ কৰিয়ে আছে গোটেই এক্সাৰসাইজটো. সো গতিকে তুমি এই ফৰ্মুলাটো মনত ৰাখিব লাগিব. সো এই ফৰ্মুলাটোৰ মতে হয় কি x কোঅৰ্ডিনেটটো m1 x2 plus m2 x1 divided by m1 plus m2 and y coordinate is m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2. সো এটা কথা তুমি মনত ৰাখিব লাগিব. সো এটা মনত ৰখাৰ এটা টেকনিক বা এটা হাদিছটা বা এটা ৰিজনিং আছে, এটো দেখিলে অলপ চালে দেখিবা যিহলে ফাৰ্স্ট এটো পঢ়িছা. ইয়াত দেখিবা যেটো ৰেশিও আছে এটো তলত m1 plus m2 আছে, আৰু ইয়াত দেখিবা y কোঅৰ্ডিনেট m1 plus m2 যেটো ৰেশিও m1 আৰু m2 আছে, তলত একিটা সাম হৈছে, আৰু ওপৰত আহিব কি x কোঅৰ্ডিনেট y কোঅৰ্ডিনেট, এটো ঠিক আছে. নেক্সট আহিব m1 ৰ লগত x2 plus m2 ৰ লগত x1, that is এটা 1 আহিলে এটো 2 আহিব, এটো 2 আহিছে এটো 1 আহিছে. Similarly y coordinate m1 y2 plus m2 y1, এটা 1 আহিলে এটা 2 আহিব, এটা 2 আহিলে এটা 1 আহিব, that is 1 ৰ লগত 1 নহয় বা 2 ৰ লগত 2 নহয়, দুইটা symmetric order আহিছে, that is 1 ৰ লগত 2 2 ৰ লগত 1, 1 ৰ লগত 2 2 ৰ লগত 1, বাকি ৰেষ্ট m1 আৰু m2. আৰু এইকিটা প্ৰত্যেকটো x coordinate ৰ লগত m আৰু
m1 আৰু m2 টো মাল্টিপ্লাই হৈছে সো এনেদৰে তুমি এটা মনত ৰাখিব লাগিব আৰু এইটো ইউজ কৰি ৰেষ্ট অফ দা এক্সাৰসাইজ 7.2 এটো কৰা হ'ব সো এইটো মই বক্স কৰি দিছো এটো তোমালোকে ডিৰাইভ টো কৰিলো আৰু এটো মনত ৰাখিব লাগিব এটো x কোঅৰ্ডিনেট এটো y কোঅৰ্ডিনেট So বস্তুখিনি ইজি মানে অ্যানালিটিক্যালি বা আমি যেটো কোঅর্ডিনেট জ্যামিতি বা অ্যানালিটিক জ্যামিতি বুলি কওঁ এখিনি ডায়াগ্ৰামটো ধুনিয়াকৈ আঁকি ললে আৰু প্ৰপাৰলি স্টেপ বাই স্টেপ গলে ধুনিয়াকৈ তুমি ডিৰাইভ কৰিব পাৰিবা আৰু ইয়াৰ পিছৰ চেপ্টাৰবোৰ ৰেষ্ট অফ দা চেপ্টাৰছ এনেকুৱা ডিৰাইভেশন প্ৰত্যেকটো চেপ্টাৰ ইউনিটতে আহিব এটা এটা বা দুটা আহিব পাৰে এটা এক্সাৰসাইজত সো এনেদৰে আমি কৰি যাম আৰু এক্সাৰসাইজখিনি কৰি যাম কাৰণ এখিনি ক্লাস নম্বৰ 10 ত আছে সো আগৰ যেটো 10-15 বছৰ আগৰ এইবিলাক বস্তু ক্লাস 11 ত আছিল সো আজিকালি এইবিলাক 10 তো আহিছে তোমাৰ 9 তো কিছুমান চেপ্টাৰ আছে কোঅৰ্ডিনেট জ্যামিতি সো গতিকে আগতে 10-15 বছৰ আগত যি সকলে 11-12 ত পঢ়িছিল এতিয়া তোমালোকে 9 বা 10 তে পঢ়িবলৈ পাইছা আৰু এই মতে তোমালোকে 11-12 ত আগতে যি সকলে ডিগ্ৰী পঢ়িছিলে বা পিছত পঢ়িছিলে তোমালোকে এতিয়া 11-12 তে পঢ়িবলৈ পাবা সো গতিকে তোমালোকে সময়তকে আগত গৈ আছে বা আগৰ 10 বছৰ এটা দশকৰ আগতকে তোমালোকে আগৰ এটা ষ্টেজত গৈ আছে সো আলটিমেটলি আমি এটোৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰি এতিয়া এক্সাৰসাইজ 7.2 টো আৰম্ভ কৰিম So, question number 1. Find the coordinates of the point which divides the join of this in the ratio. দুটা পয়েন্ট আছে আমি পয়েন্টটা a বুলি লিখিছো a হৈছে -17 and b 4 -3 দুটা পয়েন্ট আছে join of in the ratio 2:3 আমি এটো মানে 2:3 that is it is m1 it is m2 So, দুটা পয়েন্ট আছে কোঅর্ডিনেট দিয়া আছে আৰু রেশিওটো দিয়া আছে m1 is to m2 2:3 that is আমাক দিয়া আছে m1 by m2 is equal to 2/3 আৰু এটো a -17 means এটো আমি লিখিব পাৰো x1, y1 next x2, y2 this point is x2, y2 so আৰু ইয়াৰ যেটো পয়েন্ট এই পয়েন্টৰ আমাৰ কোঅর্ডিনেট উলিয়াব কৈছে কোৱেশ্চনটো মানে এইটোৱে ফাইনাল কোঅর্ডিনেটস অফ দা পয়েন্ট এই পয়েন্টৰ স্থানাঙ্ক উলিয়াব কৈছে এই পয়েন্টটো আমি সাপোজ ধৰিছো p আৰু যি আমি লিখিম ডেজিগনেট কৰিম x, y সো p x, y এই ৰেখাডালক 2:3 অনুপাতত ভাগ কৰিছে আৰু ইয়াৰ কোঅৰ্ডিনেট কিটা দিয়া আছে -17 that is x1, y1 আৰু b কোঅৰ্ডিনেট 4 -3 that is x2, y2 সো ই p xy বিন্দু কাটিছে আৰু p xy আমি স্থানাঙ্কটো উলিয়াব লাগে সো p স্থানাঙ্ক আমি ডাইৰেক্ট ফৰ্মুলা ইউজ কৰিম x কি আছিল x is equal to আৰু y is equal to আমি এটা এনালগত প্ৰথম কোৱেশ্চনটো কৰিছো তলত আহিব m1 plus m2 y2 আহিব নেক্সট m1 ৰ লগত এটো x আছে সো x2 plus m2 x1 নেক্সট m1 y2 plus m2 y1 m1 plus m2 m1 x2 plus m2 x1 m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2 এইটো ফৰ্মুলা আছে এটা তুমি ৰেস্ট ভ্যালু খিনি পুট কৰি দিবা m1 plus m2 কিমান এটো আমি 2 বুলি ধৰিছো 2 plus 3 m1 আহিব 2 x2 what is x2 4 plus m2 3 x1 minus 1 so it is 5 it is 8 it is -3 it is 5 by 5 it is 1 so x coordinate is 1 and m1 plus m2 2 plus 3 2 comma y2 is -3 plus m2 is what is m2 is 3 and y1
y1 is 7, 5 minus 6 plus 21. It is 15 by 5 is equal to 3. So it is x coordinate 1 and y coordinate 3. So it is the answer. P is equal to, that is 1, 3. So ami 2:3 bhag kora point to coordinate to palo 1, 3. P point er sthananko hoise 1, 3. So coordinate of P is 1, 3, 1, 3. Number 2 sum here. Number 2, find the coordinates of the point of trisection of the line segment these and this. Trisection, that is trikhondito korise. That means homane tini bhag korise. Etu point suppose A 4, minus 1. B suppose minus 2, minus 3. Find a point, coordinates of the point of trisection. Trisection means tinta saman bhag hoise. Eta bhag dhorilu, duta bhag, tinta bhag. Ami saman ke dekha gaya kichu. 1, 2, 3 parts. So, ইয়াৰ ratio to ki hobo pare. ইয়াৰ duta point, etu suppose P, এই prothom x, y. আৰু etu suppose Q, etu suppose ami ki dhore. Karon etu ami dhoribo lagibo x1, y1. Etu ami dhoribo lagibo x2, y2. আৰু দুটা পইণ্টত ট্ৰাইসেকশন হ'ব, এটা পইণ্ট এইটো আৰু এটা পইণ্ট এইটো। সো এইটো আমি এক্স ওয়াই ধৰিছো আৰু এইটো সাপোজ আমি আলফা কমা বিটা ধৰিছো। কাৰণ দুটা পইণ্ট আহিলে দুইটা আমি এক্স ওয়াই নধৰো, দুইটা এক্স ওয়াই ধৰিলে কনফিউজ হ'ব। ধৰিব পাৰিবা কিন্তু কনফিউজটো মই এভয়েড কৰিব চাইছো। নেক্সট আমি ট্ৰাইসেকশন কৈছে না। সো এপি বাই পিবি কি হ'ব? AP by PB কি হ'ব? AP by PB কি হ'ব? So তিনটা সমান ভাগ, so এটো আমি 1 ধৰিম, এটো 1 ধৰিম, এটো যদি 1 ধৰো তিনটা পাৰ্ট, আমি এটো পাৰ্ট 1, এটো পাৰ্ট 1 আৰু এটো পাৰ্ট 1 বুলি ধৰো, দেন AP by PB হ'ব 1 by 2. এটো 1, এটো 2. That is M1 is equal to 1, এখিনি পাই এখিনিলে M1 আৰু এখিনি পাই এখিনিলে M2, এখিনি পাই এখিনিলে M2 হ'ব 1 part 2. M1 is equal to 1 and M2 is equal to 2. So a ratio to M1 by M2. It is M1 by M2. M1 by M2 ki hobo 1 and 1 plus 1 2, that is 2. So next time M1 is 2, M2 pailo, M1 by M2 pailo, and x1 y1 jano, x2 y2 jano. So definitely P jinto bindu M1 is to M2 kadise tar coordinate ami ujho pare. P coordinate ami dhorisu x, y. So P coordinate ami direct likhim x, y is equal to ami likhibo paru P x or formula M1 plus M2 M1 x2 plus M2 x1 comma M1 plus M2 M1 y2 plus M2 y1. M1 plus M2, M1 x2 plus M2 x1, M1 y2 plus M2 y1 divided by M1 plus M2. This formula is section formula. So next time value put kori M1 by M1 plus M2 ami 1 or 2 dhori 1 plus 2 or M1 dhori 1, x2 ami dhorisu minus 2, M2 what is M2? M2 ami 2 dhorisu, x1 is 4, comma M1 it is 1 plus 2, M1 is 1, y2, what is y2? Y2 is minus 3, and what is M1? M2? M2 is 2, y1 is minus 1, so it is P, so it is minus 2,
plus 8, 3, 3 minus 3 minus 2. So ultimately P hoge, it is 8 minus 2, it is 6 by 3 minus 5 by 3 minus 5 by 3. 2 comma minus 5 by 3. So P coordinate over 2 comma minus 5 by 3. So P coordinate to A coordinate to palu 2 comma minus 5 by 3. So eta bindu ami palu P. P bindu P coordinate 2 comma minus 5 by 3. Next, so it is P 2 comma minus P value to palu. Next, another point asile eto Q. Ami eto thorisilu na eto Q. Eto Q uliabo jam. Q uliabo jam. So Q uliabole jamte eto Q ami AQ aru QB jo sabo lagibo. AQ divided by QB. AQ divided by QB. AQ divided by QB. Kiman hobo? Ekhini 1 part, ekhini 1 part. So it is 2 part, and QB is only 1 part. It is 1. That is 2 by 1. So it is M1 by M2. So here M1 by M2 is 2:1. 2 part and 1 part. So next ami korim ki? Next ami agar formula lagai ami yar xy here coordinate uliam. So Q xy, that is here it is alpha comma beta. So it will be Q. So here to my x coordinate. Alpha is x coordinate. X coordinate is M1 plus M2, M1 comma x2 plus M2 x1, M1 plus M2, M1 y2 plus M2 y1. M1 x2 plus M2 x1 and on. So here we agor. So Q M1 plus M2. M1 is 2. So 2 plus 1. It is M1. M1 is 2. And x2 is minus 2. And M2 is, what is M2? M2 is 1. And x1 is 4. And M1 is 2 plus 1. M1 is 2 and Y2 is minus 3 plus M2 is 1 and Y1 is minus 1. Next Q, it is 3, it is minus 4, it is plus 4, it is 3, minus 6, minus 1. So it will be P asile, it will be Q likhile. Q, sorry Q, it is 3, it is 0, it is minus 7 by 3. That is Q is equal to 0 comma minus 7 by 3. So it is the coordinate of this point Q alpha comma beta. That is Q is 0 and minus 7 by 3. So by this way, আমি a p বিন্দু আৰু q বিন্দুৰ স্থানাংক কিটা উলিয়ালো. So p বিন্দুৰ স্থানাংক হ'ব 2, minus 5 by 3 আৰু q বিন্দুৰ স্থানাংক হ'ব 0, minus 7 by 3. So আমি কি ইউজ কৰিছো? সেকশন ফৰ্মুলা. That is এই ফৰ্মুলা কিটা আমি ইউজ কৰিছো.
So next tomorrow textbook NCERT textbook or matter next to the activity ase. So moi etu nokoro etu tomorrow kam activity tomorrow kori eta answer diyo. Answer uliaba dise eta diagram dise etu tomorrow koriba. So activity moi eta nokoro. So my next question number 4. Question number 4. Question number 4 to dise ki find a ratio in which the line segment joining these and these to the point here ase. Suppose A eta bindu -3, 10 or B eta bindu 6, -8 is divided by -1, 6. Suppose ekhinte eta bindu ase P, here coordinate to ase -1, 6. Okay, is divided by -1, 6. Find a ratio. Amar ratio to liya lage. That means ekhinte m1 ahibo, ekhinte ahibo m2. That is amar m1 by m2 আমি ডিটারমাইন কৰিব লাগে। ইয়াত এটো দিয়া আছে আৰু এই পইণ্টটোৱে m1 by m2 কাটিছে বা সেট কৰিছে তাৰ আমি ৰেশিওটো উলিয়াব লাগে। দ্যাট মিন্স m1 by m2 উলিয়াব লাগে। ওকে, so আমি p -1, 6 আৰু এটো হ'ব x1, y1 এটো x2, y2 x2, y2 নেক্সট আমি p -1, 6 তাৰ এটা ফৰ্মুলাৰ মতে ইয়াৰ কোঅৰ্ডিনেট কি হয় m1 plus m2 m1 x2 plus m2 x1 m1 plus m2 m1 y2 plus m2 y1 m1 plus m2 m1 x2 plus m2 x1 m1 y2 plus m2 y1 divided by m1 plus m2. So it is according to formula, according to section formula. m1 by m2, m1 by m2, m1 x2 plus m2 x1, m1 y2 plus m2 y1. So it is p -1, 6. It is given. It is already given in this formula. So by using that formula, we will find m1 by m2. So I here data put for m1 x2 is 6. Here m2 x1 is -3. It is m1 plus m2 m1 plus m2. It is m1 y2 is -8 m2 y1 is what is y1? Y1 is 10. Next p 6m1 minus 3m2 divided by m1 plus m2 comma minus 8m1 plus 10m2 divided by m1 plus m2. So it is p. So implies it is p according to question it is -1, 6. Bracket close. Next we going to so p -1, 6 and p this is so same point or coordinate to -1, 6 into our formula ase in terms of m1 or m2 ase or into our definite value to guys. So -1 will be this and 6 will be this. So I equate koribo parim according to x coordinate -1 and according to formula x coordinate etu or to y coordinate according to question 6 or according to calculation it is this. So I -1 is equal to this one and 6 is equal to this one. Next, I mean for it -1 is equal to 6m1,
3m2 divided by m1 plus m2. So it is cross multiply minus m1 minus m2 is equal to 6m1 minus 3m2 implies আমি ট্রান্সফার কৰিলে minus 7m1 হ'ব আৰু এটো ট্রান্সফার কৰিলে minus 2m2 হ'ব next so it is minus m1 so minus minus cancel so m1 by m2 is equal to 2 by 7 so m1 by m2 is 2 by 7 it is the required answer so m1 by m2 2 by 7 that is ratio to amar jetu uliaboligia asale m1 by m2 it is 2 by 7 so ami to enkel likho par 2:7 m1 is to m2 m1 is to m2 2:7 So আজি ক্লাসৰ তোমাক ক্লাস কোৱেশ্চন টো মই আগবাইছো সো ইয়াত দেখিলা তোমাক ৰেশিও টো দিয়া নাথাকিলে ৰেশিও টো উলিয়াব পাৰি যদি হে তিনিটা বিন্দু দিয়া থাকে দ্যাট মিন্স এন্ডিং পইণ্ট গিটা দিয়া থাকে আৰু মিড পইণ্ট গিটা দিয়া থাকে দেন আমি ৰেশিও টো উলিয়াব পাৰো বাই ক্যালকুলেশন এন্ড বাই ইউজিং সেকশন ফৰ্মুলা সো আজি ক্লাসৰ আমি লাষ্ট কোৱেশ্চন টো গৈছো কোৱেশ্চন নম্বৰ 5 Question number 5 dear. So find the ratio with the line segment. Duta line segment, all are line segment, and it is B, it is A. A is 1 comma minus 5, B minus 4 comma 5 is divided by the x-axis. So ami diagram to enake rakile beshi bhal hobo. Edal y-axis, edal x-axis, edal x-axis, edal y-axis. So edal suppose. So I mean assumption is 1 comma minus 5. If it is 1, if it is minus 5, to suppose 1 comma minus 5. It is A. And it is minus 4, 5. It is minus 4, it is 5. Minus 4 comma 5. It is B. It is like this. I mean the assumption for you, 1 comma minus 5 bindu to এপিনে পজিটিভ এপিনে নেগেটিভ ইয়াত পৰিব ফার্স্ট সেকেন্ড থার্ড ফোর্থ কোয়াড্রেন্টত পৰিব আৰু এটো -4, 5 -4 5 সেকেন্ড কোয়াড্রেন্টত পৰিব আমি এটা জাস্ট অ্যাসাম্পশন কৰি আমি রাফলি ড্ৰ কৰিছো আৰু এই x পইণ্টৰ এই পইণ্ট এটো p এই x এক্সিছত এই পইণ্টত কাটিছে x এক্সিছত p পইণ্টত ইন্টাৰসেক্ট কৰিছে সো আমি কোৱেশ্চনটো আনসাৰ উলিয়াব লাগে কি ফাইন্ড দ্য কোঅৰ্ডিনেটস অফ দ্য পইণ্ট অফ ডিভিজন is divided by the x axis and also find the coordinates of the point of division. So প্ৰথম ৰেশিও টো উলিয়াব কৈছে আমি সাপোজ ৰেশিও টো এটো m1 ধৰিছো আৰু এটো m2 ধৰিছো ৰেশিও টো that means AO by BO is equal to m1 by m2 AO by BO is equal to m1 by m2 আৰু এক পিৰ যেটো কোঅৰ্ডিনেট হ'ব তার এটা কথা মন কৰিবা তুমি এটো x axisত আছে এই পইণ্টটো x axisত আছে এটো দিয়া আছে কোৱেশ্চনত So here the x-axis of the point of y coordinate to 0. That means a point to form to some x coordinate comma 0. Some x coordinate comma 0. That is y coordinate to 0. Because x-axis of point to movement one up or down. That is up and down of y-axis. Upper thake y, down thake y dash. So it y coordinate to movement one only x-axis so y coordinate to 0. But there is some movement in negative direction of x-axis. So here the x coordinate থাকিব so আমি এই x coordinate টো আমি suppose যিকোনো ধৰিব পৰা আমি x বুলি ধৰিছো ইয়া ডাইৰেক্টলি তুমি -x ধৰিব পৰা কিন্তু প্ৰয়োজন নাই আমি এটো algebraic calculationৰ অটোমেটিক এটো মাইনাস ভ্যালু পাম so আমি এটো algebraically আমি এটো x বুলি ধৰিছো so it is a point or p ৰ স্থানাংকটো আমি ধৰি লৈছো x, 0 এতিয়া so আগৰটো কোৱেশ্চনৰ মতে আমি p x, 0
It dia according to question. But according to formula, Px is key. M1 plus M2 M1 x2 plus M2 x1 comma M1 plus M2 M2 y1 plus M1 sorry M1 plus M2 M1 y2 plus M2 y1 Px comma 0 is equal to P M1 x2 M2 x1 M1 y2 plus M2 y1 divided by this and this. So according to formula. So আমি আৰু simplify কৰিলে Px comma 0 P it is এটো আমি same থাকিব M1 is to M2 আমি উলিয়াম M1 plus M2 M1 it is x1 y1 it is x2 y2 so M1 x2 is minus 4 plus M2 is M2 x1 is 1 comma M1 plus M2 M1 it is y2 is 5 M2 y1 is minus 5 okay so bracket close এতিয়া তুমি চোৱা আমি x কোঅৰ্ডিনেট কম্পেয়াৰ কৰি লাভ নাই x কোঅৰ্ডিনেট আৰু a কোঅৰ্ডিনেট ইকুৱেল আৰু এটা 0 আৰু এটা ইকুৱেল কাৰণ সেম পইণ্ট so same point আছে so a point or a point to equal that is a coordinate or a coordinate equal x coordinates are equal and y coordinates are equal so আমি ইয়াৰ y coordinate compare কৰিম so y coordinate compare কৰিম comparing y coordinate compare কৰিলে 0 is equal to কি হ'ব 0 is equal to M1 plus M2 এখিনি আমি M1 into 5 means 5 into M1 it is minus 5 M2 so আমি y coordinate compare কৰিছো because ইয়াত এটা definite value আছে algebraic and numerical value আছে so আমি calculation কৰিলে M1 আৰু M2 that is unknown ratio গিটাৰ আমি এটা relation পাম কিন্তু আমি ইয়াত এটো কম্পেয়াৰ কৰিলে কোনো তুমি ভ্যালু নোপোৱা কাৰণ এটো x ডেফিনিট x আছে এটো আননোন আছে গটে নাই কিন্তু এটো নোন আছে নোন ভ্যালুটো আমি কম্পেয়াৰ কৰিছো যাতে আমাৰ ক্যালকুলেশনত এটা ডেফিনিট ভ্যালু আহে সো ইমপ্লাইজ আমি ক্রস মাল্টিপ্লাই কৰিলে 0 into that thing 0 and it is 5m1 plus minus 5m2 implies 5m1 is equal to 5m2 next implies m1 by m2 is equal to 5 by 5 that is 1 by 1 we ratio लिखले and 1 by 1 that is m1 is to m2 is equal to 1 is to 1 is to 1 1 is to 1 1 is to 1 so আমি ratio to already পালো 1 is to 1 so next আমাৰ হৈছে point of coordinate হৈছে এই point to y coordinate থাকিব 0 থাকিব x coordinate আমি কেনেকৈ পাম so আমি যদি ইয়াত ভ্যালু লিয়াও x is equal to m1 plus m2 that is 1 plus 1 m1 into 5 sorry minus 4 plus m2 is 1 1 is 1 it is 2 it is minus 4 plus 1 minus 3 so minus 3 so that point is minus 3 by 2 comma 0 so after তোমালোকে chapter to বুজি পালা derivation of আৰম্ভ কৰি এখিনিকে বুজি পালা so এখিনি simple কে আমাক step by step practice কৰিলে বুজি পাবা
আৰু আমি ইয়াৰ ৰেষ্ট অফ দা কুৱেশ্যনছ আমি নেক্সট ক্লাছটো ডিছকাছ কৰিম আৰু এট প্ৰেজেণ্ট তোমালোকৰ যিখিনি চিলেবাছ CBSE যিখন চিলেবাছ সেইমতে তোমালোকৰ এইটো মাহ ইট ইজ আগষ্টত তোমালোকৰ এইটো চেপ্টাৰ আছে আৰু চেপ্টাৰ বাকি আছে সেইমতে আমি গৈ আছো সো সেপ্টেম্বৰৰ 6, 7, 8 তোমালোকৰ পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টটো শিডিউল আছে সেইমতে হ'ব পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টত তোমাৰ পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টত অহাখিনি নাহে অনলি পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টত আৰু এইখিনি যিখিনি পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্ট ওৱানৰ পিছৰ চেপ্টাৰ পঢ়োৱা হৈছে মাত্ৰ এমাহ সময় আছে পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্ট ওৱানৰ পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টৰ মাজত তাৰ মাজত চেপ্টাৰ যদি এটা হয় এটা হ'ব দুটা হলে দুটা হ'ব সেইমতে হ'ব আৰু সেপ্টেম্বৰৰ পিছত সেপ্টেম্বৰ 7 তাৰিখত পিৰিয়ডিক ৰিটেন টেষ্টটো শেষ হ'ব তাৰপিছত তোমালোকে সেপ্টেম্বৰটো পাবা আৰু অক্টোবৰ পাবা নৱেম্বৰ যথেষ্ট মাহ পাবা নৱেম্বৰত প্ৰি বৰ্ড হ'ব প্ৰি বৰ্ড সেপ্টেম্বৰতে শিডিউল আছে 10 ৰ বাবে প্ৰি বৰ্ড 28 তাৰিখে শিডিউল আছে তো যথেষ্ট সময় কম আছে সেইমতে তো তোমালোকে প্ৰেক্টিছ কৰিবা তো আশা কৰোঁ তোমালোক উপকৃত হ'বা ধন্যবাদ